And that can only happen when we are thrown in a situation, and then in that situation you need to pray, so that you may see that the God you serve is the living God. To me, it is a good thing that things come to strengthen your faith in God. To me, it's my personal opinion. One singer was singing, and he said, if this problem didn't come to me, how would I know that God is able to take me out of this situation? If this sickness didn't come, how would I know that God can heal? If this problem or these floods didn't come, how would I know that God can open the path on the heavy waters? So, coming of the problem, in as much as you cry when you are in that problem, but after you got out of the problem, you realize that God is. And because you prayed when you're in that problem, and then God answered your prayer. And I'm telling you, one problem and one prayer to that problem, and God gives a solution to that problem. You will never doubt God. To other things that will come your way, you will never. Hallelujah. Amen. And at the same time, it is good for the church to be under persecution. So that we understand the power of the corporate prayer. Amen. It is very important. So we mustn't despair or dismay in this kind of situation. We must rejoice. It would be nice if we can come in numbers. And when we pray too much, maybe we are sleeping. Now the enemy is finding a chance to attack. Hallelujah. Amen. I also want us to see in this portion of scripture that the enemy is very bold when it attacks. Very bold. Very bold. Yes. And be manyonywana lenza izinto behind from the scriptures. Hallelujah. Amen. Let us read fast so that we can have 1 minute or two to pray. The genesis of this is of what I'll be talking about today is on Isaiah 36, but my main scripture is on chapter 37. But I just want to give you the genesis of this situation. Read Isaiah 36. Read verse 1 to 3, please. Kwathi ngomnyaka weshumi elinesine wokumkani uHezekiya, wenyuka uSenarite ukumkani wase-Asiriya, waya kuyo yonke imizi yakwaYuda enqatyisiweyo, wayithima. Ukumkani wase-Asiriya wasusa uRabhishake eLakishe ukuba aye eYerusalem kukumkani uHezekiya enempi enzima. Wafika wema emjelweni wechibi lasentla ongasemendweni wentsimi yomsuki wembu. Yes, 3. Kwaphuma kwaya kuye uEliyakim unyana kaHilikiya umphathi wendlu kaShebhena umbhali noYowa
unyana ka-Asafu, umkhumbuzi wezinto zakomkhulu. Thank you. Father, bless your word. Thank you. Speak to us tonight in the name of Jesus. Amen. This is the genesis of the situation. The king Sennacherib at the time was the powerful king. He's a king of Assyria. You read here, the Bible says he invaded Judah. And he took over or attacked the fortified cities. That is how powerful he was. He attacked Judah and took over fortified cities. The king of Judah at the time was Ezekiel. He had his own confidants. He had his own close people like the commander of the army, the scribe, and other guys who were close to him. Amen. Amen. So this king Sennacherib had a history he had a history that he was a powerful king. He was known of his power. His army was very powerful. Just to help us, kings at the time was prominent based on the power of their army. Their fame was based on their army. And it was the first thing that the king is doing when he takes an office is to strengthen his army. It is what is happening today. All these countries that you see, China, 3 months back, if I'm not mistaken, he was showing China was showing the world, parading his forces, his ammunitions, his power. Russia, also America. Also hear about Iran. But it's one of the powerful countries that has got a powerful army. Because when you are strong in army, all other countries fear you. Hallelujah. Amen. So that is what is happening even now here in this text that we are reading. So this king that is powerful came. And you could read here that he came with a powerful soldiers to invade Judah. Read verse 4, verse 4 to verse 10, please. Wathi kubo uRabheshake, khanithi kuHezekiya. Rabeshake is the commander of the army of Assyria. And he was also a spokesperson of the king. Yes. Wathi kubo uRabheshake, khanithi kuHezekiya, utsho ukumkani omkhulu, ukumkani wase-Asiriya ukuthi, yeyanginale nkoloseko okholose ngayo. Ndithi mna lilizwi lomlomo wodwa iqhinga lakho nobugorha bakho bemfazwe. Okungoku ke ukholose ngabani na? Ugwilike kunje.
uyabona ukholose ngalo msimelelo wengqongolo evikivekileyo iyiphupha ethi othe wayama ngayo ingene esandleni sakhe imhlaba. Kunjalo uFaro ukumkani weyiphupha kubo bonke abakholose ngaye. Ke ukuba uthi kum sikholose ngoYehova uThixo wethu, ndithi asinguyena lo uziganga nezibingelelo azisusileyo uHezekiya wathi kumaYuda nakwiYerusalema, ize niqubuthe phambi kwesi sibingelelo sodwa. Khawubekelane kaloku nenkosi yam ukumkani wase-Asiriya, ndokunika 2,000 amahashe, ukuba unako ngecala lakho ukukhupha abakhweli bokukhwela kuwo. Wothini na ukubujika ubuso benkosana enye, yakuba abancinane babakhonzi benkosi yam ukholose ngeyiphupha ngeenqwelo zokulwa nangabamahashe. Verse 10. Ngokunje ndinyuke ndeza kulonakalisa eli lizwe, ndingenaye uYehova. Yini na uYehova uthe kumnyuka uye kweli lizwe kulonakalisa. Thank you. Amen. This is the voice of the enemy to the servant or to the church. Lilizwi lochaba olu ebandleni. Because the battle is not only on arms, it's also on words. Umlo akekho semandleni qha ukho okanye ayixhobeni ukho nasemazwini. Now this guy is the commander of the army speaking to the officials of Hezekiah. Le ndoda ingqwengqwa yomkhosi ithetha nabakwaJuda. He's asking, Iyabuza, who do you trust? nithembe bani? Are you trusting Pharaoh, the king of Nithembe Egypt? uFaro ikumkani That one is yaseJuda. like a reed. Lo ufana You nengqongolo. can never rely on a reed because it's fragile. Awunokoyama ngayo ngoba ipetyepetye. He's speaking to Uyathetha, the church. uthetha And nebandla. he says, Uthi, if you don't trust to Pharaoh, uba umthembi uFaro, whom to trust? uthembe bani? You want to say you're trusting to the Lord your God. Uthembe uThixo wakho inkosi yakho? Eh? Is the voice of the enemy to the church. Lilizwi lochaba ebandleni. He says, Uthi, your king Hezekiah ukumkani wakho is Hezekiya saying that he's trusting in the Lord. uthembe inkosi. He says he's trusting in the Lord. Uthembe inkosi. But he destroyed the altars Wazitshabalalisa and the high places. nendawo zonqulo. Yes, he's correct. Unyanisile. When Hezekiah took over the kingship, Xa ethatha isihlalo solawulo he Hezekiya, destroyed the altars of Baal and Asher. watshabalalisa ii-altar zoBhaal And all the no-Ashera. high places where people used to bow to, Nazo zonke indawo apho abantu babeqhuba he brought khona. them to Jerusalem. Wazizisa He eJerusalem. revived the altar of God. Wavuselela isibingelelo He sikaThixo. reinstated the priests, Wabuyisela abapristi. and the service was on in the house of God. Yaqala ke isevisi yaqhubekeka. So this enemy now is Olu tshaba speaking. luyathetha ke He's saying, luthi your king ukumkani destroyed the altar. uzitshabalalisile Meaning the izingelelo. enemy knows what you do. Uyayazi utshaba into yenzayo. Hallelujah. Hezekiah did the right thing Wenza into elungileyo for destroying the altars, ngokutshabalalisa ezi so that the zingelelo. church stop being doing the act of infidelity. Ukuze ibandla lingezi izinto ezimasikizi. Infidelity meaning to serve other gods. Unqula abanye othixo basemzini. Hallelujah. So Hezekiah did the right thing. Wenza into But elungileyo. listen to the voice of the enemy. Mamela ke ivoice He's yothaba. speaking down to what Hezekiah has done. Uthethela phansi into uHezekiya It was a yenzile. genuine thing. Yayinto enhle. Hallelujah. Can I say something, bazalwane? Ndingatsho into When you do right, xa usenza you okulungileyo. sort your life. Ulungisa You ubomi focus bakho. on God. Ujonga The enemy is looking at you. utshaba lujongile.
And that sometimes will be the reason why the enemy will attack you. ngamanye amaxesha iyoba sisizathu sokuhlaselwa Because you are seeking the right path. ngoba ufuna indlela You are elungileyo seeking the ways of God. ufuna indlela The zikaThixo enemy will stand and obstruct you. utshaba luzoma luzame ukubhlokha Hallelujah. Amen. Now the enemy is also involving God here. utshaba lubalula uThixo kule Are you meko trusting your God? umthembile uThixo wakho Because Sennacherib and Assyria had their own gods, ngoba uSennacherib neAsiriya banoThixo where they got their powers. apha bafumana khona amandla And Sennacherib knew that Hezekiah and Judah have their own God. bayayazi to Sennacherib ba uJuda banoThixo wabo Hallelujah. So it's the fight of God. ngumlo woThixo ke It's lo the fight of God. ngumlo woThixo The enemy utshaba is trusting their God. luthembe uThixo The walo church ibandla is also trusting lithembe their uThixo God. walo Hallelujah. Amen. Oh. Verse 37. Chapter 37, sorry. My time is good. Read verse 1, Siskanya to verse 4, please. Kwathi akuva oku ukumkani uHezekiya wazikrazula iingubo zakhe wazigquma ngezikrweqayo wangena endlwini kaYehova wathuma uEliyakim umphathi wendlu noShebhena umbhali namadoda amakhulu ababingeleli bezigqume ngezikrweqayo uIzaya umprofethi unyana kaAmozi bathi kuye utsho uHezekiya ukuthi le mini yimini yembandezelo neyokohlwaywa neyogilo ngokuba abantwana baze kufika emlonyeni wesizalo tuke amandla okuzama mhlawumbi uYehova uThixo wakho angaweva amazwi kaRabhushake ofiyiweyo ngukumkani wase-Asiriya inkosi yakhe ukundikiva uThixo ophilileyo amohlwaye ngenxa yamazwi lawo awadlileyo uYehova uThixo wakho wena uphakamise umthandazo ngenxa yamasalela asekhona. Thank you. Do you see the picture here? uyabona umfanekiso apha The king here ikumkani apha knew his God. uyamazi uThixo wakhe It matters what you do when the time of challenge comes. ibalekile into yokuyazi ba wenza ntoni xa kufika amaxesha What the believer omlilo. is doing when the attack comes. ulenza ntoni ikholwa xa kufika intshotshiso We see Hezekiah, a king who followed the ways of God. elandela iindlela A zikaThixo king that followed the ways of God. ikumkani elandela iindlela Now he is zikaThixo. under attack. uphantsi kohlaselo What is he doing? wenza ntoni Yabona bazalwane, it is important to sort our lives before the attack comes. kubalulekile silungise ubomi bethu before uhlaselo lufike Sort your ways. lungisa iindlela zakho Make sure you are familiar with your God and you are tightly connected to Him ubopheleleke kuye before the challenge comes. before ixesha lentshotshiso Hallelujah. lifike. Now this man, Hezekiah, le ndoda after uHezekiya he had the report emveni uba efumenile from the nkcazelo king of Assyria, kumkani waseAsiriya the Bible says, ithi he ibhayibhile torn his garments waxazula ingubo and he yakhe put on wanxiba the sackcloth. ingubo esirhwexayo He didn't run to the palace. khangabalekele He went to the house of God. waya endlini kaThixo What do you do wenza ntoni when the challenge xa comes? kufika intshutshiso Because it will come. ngoba zizofika Hallelujah. He came to the house of God. wafika endlini kaThixo Number 2, okwesibini he called upon his companions, wabiza amahlakani akhe people that he knows, abantu abazi that they know God that he says. bayamazi uThixo That matters. loo nto ibalulekile Ubiza abantu xa kukhona Who do you ingxaki. call when there are troubles? Bani babizayo. Who do you call? Ingaba bakhona nabantu Do abaziyo, you know people? abazi uThixo omaziyo. Those who know the God You you know know. what I'm Do you hear this?
Yo. Jesus. This king called all his companion, I would say the prayer partners, wabiza abathandaza nabo and he called also to Isaiah the prophet. wabiza umprofeti uIsaya And he said, wathi pray kuye to thandaza your God thandaza kuThixo that God wakho may have mercy ukuze uThixo abe nenceba to the remnant. kwabo bashiyekileyo. Okay, verse 14. Please read verse 14 to verse 20. Wawathabatha uHezekiya amaphepha encwadi esandleni sabathunywa. Okay. Sennacherib uSennacherib wrote these words that wabhala the lamazwi commander was speaking. la ayethethwa And ixwayiqwayi the commander was speaking from the paper. yayithetha ke ifunda After he spoke, emveni after he read what, after he reading the paper, apha emveni he bayifundile gave the paper to Abishai. I'm not sure. wanika And uAbishayi Abishai took the letter wathatha ileto to Abishayi the king. wayisa kukumkani. That letter had a signature of Sennacherib. Le leta ine signature kaSennacherib. Right? That letter contained all the swearing, all the izisongelo zibhalwe phaya. Everything was written in that letter. The threats, Look, they were there. nokujangula phansi kukaThixo kubhalwe phaya. And looking down on God is also was written Now, there. when Hezekiah torn apart his garment, Ngexesha ke ukumkani weHezekiya exazula impahla putting on zakhe, the sackcloth, enxiba impahla he was ezimnyama, carrying the letter on his head. uphethe ileta esandleni He went to sakhe. the house of God. Waya endlini kaThixo. He called his companion, Wabiza abahlali having the bakhe, letter on his hands. eneleta esandleni sakhe. When the time of prayer comes, Xa kufika ixesha he lokuthandaza, took the letter wathatha ileta and put it on the altar. wayiputha wayibeka esibingelelweni. Yes, my sister. Wawathabatha uHezekiya amaphepha encwadi esandleni sabathunywa wawafunda. Wenyuka waya endlini kaYehova wayaneka uHezekiya phambi koYehova. Mamela, anything that you bring it here Yonke into oyizisa in the apha house of God, endlini kaThixo you are bringing it to the Lord. uyizisa kuThixo. Here, Hezekiah was in the house of God. Wayesendlini kaThixo. God was invisible, just like now. uThixo engabonakali. But the scripture is saying, Kodwa lithi he took the wathatha papers, iphepha, he brought it in the presence of walizisa God. esibingelelweni ebukhoneni bukaThixo. Incwadi isikhosi asithi wawaneka He laid phambi kobuso bukaThixo. before the Lord, the face of the Lord. Yes. Wathandaza uHezekiya kuYehova esithi, Yehova wemikhosi, Thixo wakwaSirayeli, wena uhleli phakathi kwekerubi, unguye uThixo wena wedwa, kwizikumkani zonke zehlabathi, wena ulenzile izulu nehlabathi. Thoba indlebe yakho Yehova, uve, vula amehlo akho Yehova, ubone, uweve onke amazwi kaSennacherib awathumele ukundzikiva uThixo ophilileyo. Okunene Yehova, okumkani base-Asiriya baziphanzisile zonke intlanga namazwe azo. Prayer. Umthandazo. Are you listening to the address, to the way this man addresses God? Uyava indlela athetha nayo noThixo wakhe. He knew his God. Uyamazi uThixo wakhe. He knew his God. Uyamazi uThixo wakhe. God, the creator of heavens and the earth. uThixo umdali wezulu nomhlaba. Hallelujah. He's explaining the statutes of the Lord. Uchaza istatutes kaThixo. Uyamveza ubungangamsha bakhe uThixo wakhe. Ndiyathandaza kuye. He is revealing the greatness of his God. Hallelujah. Uthi kuba athi ke zijonge uthi uyachaza ukuthi le kumkani izosihlasela inembali yokubhubhisa izizwe. He is telling that this king has the history of destroying nations. He destroyed
destroyed nations. Wasitshabalalisa. Now he's here Kodwa ulapha to destroy us. uze uzotshabalalisa. Hallelujah. He's actually showing that this thing is real. Uyabonakalisa uba le nto yinyaniso. And the man who's coming to destroy us Le ndoda has got power. inawo amandla. He's explaining that to the Lord. Uchaza kuThixo wakhe. Uthini kuNkulunkulu wakhe? What do you say to your God? Awubona utshaba lunamandla. When you see the enemy, the upper Luze hand phezu kwakho. looks upon you, Uthini? what do you say? Hallelujah. Amen. Yes, my sister. Verse 18. Okunene Yehova, okumkani base-Asiriya baziphanzisile zonke iintlanga namazwe azo. Babanikela oothixo bazo emlilweni, kuba bebengethixo, bebengumsebenzi wezandla zomntu. Imake. Imamele bazalwane. Read these saints. Each king had his own gods. Ukumkani ngamnye unothixo wakhe. It was the battle of gods. Yayingumlo wothixo. Usenaribe King Sennacherib was powerful wayenamandla because his gods ngobothixo were bakhe powerful. babe When they namandla. attack a nation, Xa behlasela they isizwe target the gods of that nation. babengqola kothixo. Now Hezekiah is uHezekiya explaining uyachaza that this king took the gods and destroyed them because they were not gods. They were they were the work of the hands of man. wazitshabalalisa izithixo ngoba zayingumsebenzi wezandla zabantu. But to them, Kodwa Hezekiah koHezekiya is a different case. yehlukile imeko ngoku. Uthini ngaye? Verse 20. Ke ngoko Yehova Thixo wethu sisindise esandleni sakhe, zazi zonke izikumkani zehlabathi ukuba wena unguYehova wedwa. It's a different case. Yimeko The eyahlukile. God of Hezekiah uThixo is not kaHezekiya a man, is not made by hands of man. akenziwanga zizandla He is the zabantu. living God. UnguThixo. Now he's making a claim. Uyakleyima He's saying, show yourself. zibonakalile. You are God who is the living God. You are not made by hands of man. Show yourself. He was talking to God on the altar, in the house, in his house. Hallelujah. Show yourself so that all other nations may know that you are the living God. Nithile loo nto? Mabangazi ukuthi sisizwe sinamandla. They must not know that we are. They must know that we are serving the living They must God. know that uThixo ophilayo. His prayer was right. Umthandazo wakhe wayerayithi. His words were right. Amazwi wakhe When your ayerayithi. enemy comes Xa lufika and attack you, when you report your enemy to the Lord, tell God, let my enemy know that I have God who is the living God. Show yourself. Hallelujah. Verse 21. Wathumela ke uIsaya unyana kaAmotsi kuHezekiya esithi, utsho uYehova uThixo wakwaSirayeli, ukuthi okuthandazeleyo kum ngokubhekisele kuSanaribe ukumkani wase-Asiriya ndikuvile. Lilo eli ilizwi alithethayo uYehova ngaye. Intombi eyiZiyoni, intombi eyintombi uZiyoni, iyakudela, iyakugculela. Intombi uYerusalema ihlunguzela inhloko emva kwakho. Okay. Now we feel You hear now. the prophets were the kingdom at the time, the kingdoms, the setup of the kingdom of God at the time. Ngelaa xesha They have 3 offices. zazine-offices ndala. The office of the king, Ikumkani, office of the king, ihlalo where the sobukhosi. nation, they were ruled, the nation was ruled from the office of the king. Yayilawulwa sisihlalo sobukhosi. There was an office of priests. Kubekho esobubingeleli. The office of priests were the office where
where the worship was based. Eyobubingeleli yayijongene nonqulo. And then there was the office of the prophets. Bekho ke ngoku ubuprofeti. Those who are reading the Bible, every time you read up, if you read on the book of Kings or Chronicles, Bawufunda kwiChronicles okanye isikumkani. you'll hear that there was this king Uzova kukho le kumkani. and there was this prophet. Uve kukho lo profeti ngexesha. Those offices were instituted. Zazimiliselwe ke The office of the prophet was the mouthpiece of God. yayingumlomo kaThixo le yomprofeti office. If the church is praying, Baliyathandaza ibandla. the answer will come from the mouth of the prophet. Kuzovuka umprofeti athethe. Just like now here. Ngexesha njengangoku. They prayed, Hezekiah and his company prayed in the church, Bathandazo the house of yeZekiya God. nabahlakani akhe. And the prayer was heard by God. Waziwa emazulwini You need to know that your prayer comes and reaches the heavens. Ufuna uyazi uba uyafika umthandazo wakho emazulwini. Now the answer was brought by the prophet. yaziswa ngumprofeti. Isaiah, God speak to Isaiah. Wathetha noIsaya. Isaiah was not there. Wayengekho He phaa. was in his house. Wayesendlini But the yakhe. answer came to him. Yaza kuye God spoke to impendulo. the prophet. Wathetha nomprofeti. He said, go and tell Wathi Hezekiah hamba iya kuHezekiya. When he prayed Xa ethandaza. with his company, Ethandaza namahlakani when he akhe. prayed Njengoba ebethandaza. with his company, nabahlakani I heard his prayer. Ngivile umthandazo. Tell him Mxelele. that as I come, Njengoba ndisiza. even the virgin Zion, iVirgin uZayila. ishukunyano ngamathumbu, izulu lisibekele ngenxa yesenzo sike senaribe. Of the doing of Senate. Njengesongela nina As he's threatening nezulu lonke all the heavens, aliphumlanga all the destiny, lihile he's came down. to vindicate you. Hallelujah. Read verse 36, please. You see now the manifestation of the answer. Sibona ke ukuvela komthandazo. Kwaphuma ke isithunywa sikaYehova saxabela emkhosini wama-Asiriya ikhulu elinamanci asibhozo anesihlanu amawaka. Bavuka kusasa nango ezi zidumbu ezifileyo konke. Siyeka. Umthandazo awuchaba lusileqa. The prayer when the enemy is chasing us. Ngoba before verse 37, Before verse 37, uThixo unika answer God is giving an answer to Hezekiah. to Hezekiah. Uthi yani kubo He go to them, kodwa anizubathatha nangomnwe. but you will not touch them by your fingers. Just yani nina. Just go. Mina ngizawenza umsebenzi. Me, I will do the work Ngokuxhokonxe mna. because he has touched me. Udelele mna. He has disrespected me. Uthi yani Go. kodwa amakhele enu azohlala Your friends will be in their places. Anizulwa nabo. You won't fight them. Hezekiah wabiza umkhosi. Hezekiah called the army. Baya They went on their way. njengoba besiya. Verse 37 uthi Verse 37 says, uThixo God wathumela send the angel of war. ingelosi yomlo. The angel of war. Ingelosi yomlo. We camp your child. In the camp of the enemy. Imikhosi enamandla, The powerful armies. skillful, Those who are eqoqileyo, ekhuselekileyo, those who are wearing Enxibe their helmets. full armor. enxibe They helmet, are wearing their enxibe helmets. breastplates. Banxibe igqumafuba. Kodwa kwafika But i-angel. the angel came. Isuka phi? Where does it come from? Kutheni zithunyelwe? Why did he came? Ithunyelwe ngenxa It's yomthandazo. because of the prayer. Hallelujah. Umthandazo uye kwi-ofisi ephezulu. When the higher office Hallelujah. Awuyanga kwi-ofisi zomhlaba. go to the Unoyolo umntu onothixo. Anogqiba athandaze kuye. Hallelujah. Ibandleni noNkulunkulu church that has God. linoyolo. Oh, Nkosi yami. Engadlali. Those who are not playing. Elithandaza uThixo walo. Those who are praying to their Elingadlali God. kawa. Not playing church. Sidlala ikawa kula mihla. Playing church in this Kodwa linoyolo. blessed Ibandla church elithandaza
Yazi uThixo ophilayo. Uthixo ophilayo. God will hear prayers. Wathumela the angel of He war sent the angel of war. to the enemy's camp. Kwinkampi yochaba. He one angel Ingelosi nje can eyi-one. destroy 185,000. Iyatshabalalisa amawaka. Xa befika bona When they come, kudunduluzile. they saw dead bodies. Xa besithi wo aminye imikhosi ibalekile Other armies have run away ngoba uNkulunkulu ubemthanda. because God heard their prayers. Makasizikhaliseni bakithi. Let us train ourselves. Awusathane phakama When the enemy is enyusa inhloko rising, against us. raising his head, Singasonga izandla siswane. let us not fall his hand and walk in shame. Biza amagoqa njalo. I am calling for the Biza warriors. abamthembayo. I am calling for those Abamthandaza bemthemba. who are trusting him. Xa ibisiza utshaba When the enemy comes, lithetha thuka. when he is swearing, Ngoba when utshaba xa lusiza liyathuka. the enemy comes, Lithetha swear, izigaqa zingaka. speak great things, Zikuxelele ngemeko yakho. and tell of your Kanti sins. yakwazi wena. I know you. Uthambile kabi. You are very weak. Uthambile. You are very weak. Awukholwa khona uncinci. Your faith is small. And ubuqonda uba lithetha into eyinyani. And you hear that he's speaking the truth. Likubalela izinto And ezinto. count the things. Likubalela lapho uyikhona. Your faith. Last year uwe apha. You faith. Wawana lapha. Ndiyakwazi. I know you. Sukuswama. Don't be ashamed Ngenxa yezonto utshaba luzithetha ngazo. of the words of Yima. Uthi I know my Redeemer liveth. Hallelujah. I know. Can't you wake? If I am weak, I'm weak for him. If I fail for him. He has got nothing to do with your affairs with God. akananto yokwenza lento zakho nothixo. Hallelujah. Akasibize ngesithandaze ngisithi Thixo thumela zongelosi. Let us pray and call God that send your angels. Athumela zongelosi. Send your angels. Uyababona bakho umhlaba They take this, bayobeka kwisibingelelo they sabo put it in their or whatever that they do. nantoni na abayenzayo. When we call upon God Xa sibiza uThixo, to send his angel, athumele ingelosi yakhe. the angels will locate them. Ingelosi izodibana nazo. uThixo uyabazi lapho bakhoyo. God knows where they are. He will locate them. Uzabalocata. Kuba sithi makathumele ingelosi. When we said, send your angel, Read the book of Hebrews chapter 1 verse 14. what So yes, angels. Read this. Hebrews 1 verse 14. azingomoya ababusayo zonke na zithunywe ukuba zilungiselele abo baza kubo kuba Verse 13. but to which of the angels he has ever said, sit at my right hand till I make your enemies your footstool. 13. But to which of the angels has he ever said, Yes. sit at my right hand till I make your enemies your footstool? Make nditolika. Apha umbhali is distinguishing uyehlula ke the writers. between Jesus and angels. Uyehlula umbhali kwingelosi noYesu. Amen. Wenza Uthi ke yeyi uke watsho kweyiphi na ingelosi wathi kuyo mayihlale ngasekunene kwakhe. What did Jesus say that an angel must sit next to him? Kodwa utshilo unyana But he said it to wahlala ngasekunene. sit next to me Ize intshaba zakho zibe phansi kwenyawo so lwakho. that your enemies may be under your feet. Ngibila loo nto? Amen. And Now verse 14 is speaking again about those angels towards us ke ngoku. the writer is speaking about the angels. He's But pointing to zintoni us. ingelosi kuthi? What are the angels to us? Are there not all
all ministering spirits. The angels that he's talking about, Ingelosi athetha ngazo. uthi, they are the ministering spirits. Yimimoya. Ministering spirits Imimoya eminister encedayo. to those who will inherit salvation. Enceda abo Angels are coming to minister on our call. That's what I'm trying to say. Into endifuna uyitsho ingelosi zizosinceda Because they are assigned by God ngoba zithunyelwe nguThixo to be on service to us. ukuze sisiseve thina. When we need their ministry, Ministry yabo. when we need them to come, Xa ufuna zize it is just one call. ulilizwi nje It is one prayer. umthandazo nje And they will be here. bazibe lapha. Kade nabana mayikholelwa ngani yaniba nikholelwa. Kodwa omnye apha One I think setting. three Sundays back. Kwicawa ezintathu ezidlulileyo. But Pastor, Mfundisi, when you were standing here, xa ume apha, I saw 3 angels. ndibone ingelosi One on your ezintathu. right, Enye and another one on your left, enye kweli and cala, another one behind. enye emvani kwakho. Do you know why? Kutheni eyazi? Zazithunyelwe ngoba kwakhona opposition eyayinzima. Kwakukho komchasa kwakukhulu. Then God has to send angels. uThixo kwabeba To reinforce me. ukuze simqashe. Oh, stand on the will of God. Yimani entandweni You will kaThixo. see what God will do for you. Uzobona into azayenza uThixo. You will never fight alone. Awungeze ulwe wedwa. You don't need to see them, Awudingeki uba but uzibone. God send them to you. Kodwa uyazivumela uThixo. Because they are the ministering they are the ministering spirits Ngoba ngomoya abancedayo for the church. ebantwini. One call. Umbiza nje You bekanye. just make a call. Umbiza nje bekanye. Father, we need the angel of war. Ingelosi yomlo. God will look down. uThixo uzojongeza. He will release Michael. Thumela uMikhayeli. Ingayikhali luyenza leyo. Wathi We need to know kufuneka sazi there are angels kukho ingelosi that are waiting for our call. When we call, they are ready to come. Oh, wazalwane. They are ready to come. Can we stand and call them again? Father, we stand in your presence according to your precious word. We pray, oh Lord,